Au fronton du palais semble veiller, casqué, la déesse que nul en vain n'a provoqué, qu'impunément aucun mortel ne profana. Et les fûts du couchant dardé sur la coupole la font briller encore comme sur l'acropole, jadis, le temple d'Athéna. Mirage, hélas, franchis son seuil égalitaire. Tu chercheras des yeux les reins du sanctuaire, la porte que l'ormée arracha de ses gonds, et, couché au parvis, réduisit en mitraille, pour la fondre, en forger des engins de bataille, des cuirasses à leurs dragons. Pénètre plus avant dans le sombre dédale, ton pas inquiet fait résonner la dalle. Réveille les échos endormis des couloirs. Promène ton regard par degrés jusqu'au dôme. Et ne frissonne pas si dans l'ombre un fantôme t'apparaissait drapé de noir. Dans l'oreille, les murs sont muets ou naguère. Secourables, épaviés des sourdes au bruit de guerre. La sagesse trônait jugeant au nom du roi. Sur les lambris, parmi le vide et le silence, les faisceaux du licteur, le glaive et la balance restent seuls à parler du droit. Allégué au rayon, plongé en liturgie, la Bible est le missel de notre liturgie. Les livres de la loi, les gloses des docteurs, décrochés, emportés, toge, rabat et toc. Au pas perdu, plus de misère, plus de colloque. À la barre, plus de plaideur. Le palais est désert. Comme un vent de furie, le maître balayait ce restant de patrie. Un aveugle décret, tel un arrêt de mort, sur son dernier rempart a frappé la justice, pour avoir élevé sa voix accusatrice, insoucieuse de son sort. On aurait dû laisser démembrer la Belgique, perpétrer l'attentat du traître qui trafique notre sol natal et de nos biens sacrés. Et tandis que nos fils, wallons flamands, expirent, on devra tolérer qu'un flamingant conspire, avec qui les a massacrés. Ils la connaissent mal, cette magistrature. Quand leur égarement à la leur ils mesurent, est-ce qu'on tend chez la nôtre un semblable déclin? Car ils sont loin des temps où, sous ton grand ancêtre, empereur, un meunier, tu t'en souviens peut-être, trouva des juges à Berlin. Nous bannis attendrons, irréductibles, l'heure qui les ramènera dans l'auguste demeure, lavée de ton injure, affranchie de tes liens. Jusque-là, le palais, formidable symbole, restera sépulcral comme une nécropole. De potentat babylonien.